Baibaraik ka bakeh badan diri kami, lomak nan bak liduak cetek, iyo nan sudah. Kok balayia baru di tapi-tapi, ka tangah takuik dek galombang, ka pulau takuik dek buayo. Tapi baa lah mangatokannyo ko, Mak, biduak ko ka disubarangi juo. Tolong di Mamak iriangkan kami di balakang, ndak salamaik biduak kami balayia ka subarang. Itu ya. Hop, oke, Bos. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ambo Abdul Hafiz dari perwakilan Sanggar Mayang Balah, salah satu sanggar yang ikuik untuk acara Sentak Art, yaitu sentak yang dibuek oleh anak-anak nagari dalam rangka untuk mempersatukan atau memperkuat tali persaudaraan antara nagari-nagari. Untuk persiapan kami di Sanggar Mayang Balah alah 90 persen untuk acara sentak. Selanjutnya kami maundang dari dunsanak-dunsanak Batusangka, dari Palupuah, dari Lasi, dari Jambu Aia, dan grup-grup lainnyo. Sentak Art Festival. Mantap! Kalau ambo ikutnyo terus untuk anggota sanggar remaja tu. Mudah-mudahan timbul pikiran nan labiah rancak, nan labiah. Ado sen tu. Kalau lah basamo tu, ado sen timbul sen tu. Bakambang sen tu. Mudah-mudahan, eh. Amin. Dek awak basamo, eh. Dek basamo tantu ado sen timbul si ide tu, no. Nan jaleh nyo lah main anak-anak ko, si. Jan taician, kalau lah gabuang-gabuang ko kan ndak taician. Istilah urang tuo kan, kalau tibo di kambiang, nan di tangkuak harimau kan nan taici-taici tu. Kok narkoba lah misalnyo kan. Kan nan taici-taici. Kalau tu basamo-samo, gabuang-gabuang kan, kadang tu doi nah. Kawan tu mambian, mangangkian doi nah. Itulah kiro-kiro, eh.